les flambeaux. Du sage qui médite épaisse, en soupirant les choses de la vie. L'huile onctueuse, au bord du vase transparent, éclaire l'insomnie. Couronné de verveine et tout léger d'espoir, entre ses mains joyeuses, l'hyménée, en chantant, se couvant du soir, les torches résineuses. Berçant sur le festin son gracieux sort, la lampe parfumée semble voguer dans l'air comme un navire d'or à la poupe enflammée. La taverne, accroupie au pied du carinal, rayonne sur la rue et fait voir aux passants, sous son rouge fanal, la courtisane nue. Le feu de l'atrium, en ses bons indécis, tremble sous le portique et jette un gai reflet aux pénates assis près du foyer antique. Le hardi nautonnier qui, sur les flots amers, creuse un sillon d'écume à le phare éclatant dont la brise des mers tord les grettes qui fument. Les dieux ont les soleils qui gravitent sans bruit loin du monde où nous sommes. Mais le puissant César, pour éclairer sa nuit, fait allumer des hommes. Il ordonne, et soudain, comme d'un linceul noir, couverte de résine, la victime enflammée illumine, le soir, les jardins de Sabine. On entend dans les airs, parmi les chants joyeux, monter les cris sans nombre de ces flambeaux vivants qui luttent sous les feux et qui hurlent dans l'ombre. Sabine, cependant, guide un rapide char par la longue avenue, où laisse serrer ses doigts sur le luth de César, rêveuse et demi-nue.